Nah, maka begitulah semestinya seorang hamba menyelidiki niatnya pada amal-amal yang lain. Maka ia tidak maju dan tidak mundur kecuali dengan niat. Tidak melakukan sesuatu, tidak meninggalkan sesuatu kecuali dengan niat. Kalau tidak hadir niat kepadanya, maka ia berhenti. Karena sesungguhnya niat itu tidak masuk dalam kemauan sendiri. Niat tu kada kawa dikarang-karang. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. ولذلك ينبغي أن يحسن نيته مهما ضاع له مال، ويقول هو في سبيل الله. وإذا بلغه اغتياب غيره له فليطيب قلبه بأنه سيحمل سيئاته وستنقل إلى ديوانه حسناته، ولينو ذلك بسكوته عن الجواب. ففي الخبر إن العبد ليحاسب فتبطل أعماله لدخول الآفات فيها حتى يستوجب النار، ثم ينشر له من الأعمال الصالحة ما يستوجب به الجنة، فيتعجب ويقول: يا رب، هذه أعمال ما عملتها قط. فيقال: هذه أعمال الذين اغتابوك وآذوك وظلموك. إلى آخره. Makna daripada kalam Al-Imamul Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Karena itulah semestinya bahwa ia membaguskan niatnya manakala hilang hartanya. Orang yang kehilangan harta, baik diambil maling atau tercicir di suatu tempat, sehingga kehilangan hartanya, orang tersebut alangkah baiknya dia berkata, "Itu di jalan Allah." Artinya, harta yang tercicir tadi dijadikan fi sabilillah. Nah, apabila sudah dijadikan harta yang tercicir tadi, sudah dijadikan, diniatkan fi sabilillah, kaina satu hari pas dapat, nah, kada ampun saurang lagi ngarannya, di sabilillah sudah tadi. Nah, amun diambil sagan saurang, kada sabilillah ngarannya. Jadi harta nang tercicir, harta nang tabulirit, atau harta nang diambil orang, nah, kita dianjurkan untuk membaguskan niat bahwa harta yang tercicir itu aku jadikan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila sampai kepadanya menggibahnya orang lain kepadanya, sampai khabar kepada kita bahwa si Pulan bin Pulan menyambati kita, menggibah kita, maka hendaklah ia menyenangkan hatinya Hendaklah dia menghibur dirinya. Kan disambati orang tuh sakit. Apalagi difitnah orang makin sakit lagi. Nah, dihibur diri sendiri itu, dihibur hati kita dengan bahwa orang itu akan memikul kejelikan-kejelikannya. Kita hibur diri kita. Dapat khabar bahwa si Pulan bin Pulan telah menggibah kita. Dapat khabar Pulan bin Pulan memfitnah kita. Nah, kita hibur diri kita bahwa dosa-dosa kita akan dipikirkan kepadanya. Dosa-dosa kita akan ditanggungkan kepadanya. Dan kebaikan-kebaikan orang itu, orang yang menggibah tadi, kebaikan-kebaikannya akan pindah ke catatan amalnya, amal kita nang digibah itu. Dan hendaklah ia berniat demikian dengan diamnya dari jawaban. Nah, kita digibah orang, kita difitnah orang, kita diam, kada membalas, hendaknya berniat. Napa niatnya? Ya tadi. Kenapa kita diam, kada membalas gibah nitu? Nah, karena kita sudah punya niat bahwa apa yang digibahkannya kepada kita itu akan menjadi tanggungannya di akhirat kaina, berupa dosa-dosa kita dipindahkan kepada inya, kebaikan-kebaikannya pindah kepada kita. Dan hendaklah ia berniat demikian dengan diamnya dari jawaban. Tersebut dalam hadis, "Innal abda la yuhasabu fatabtulu a'maluhu lidukhulil afati fiha hatta yastaujiban nar. Thumma yunsharu lahu minal a'mali salihati ma yastaujibu bihil jannah. Fayata'ajjabu wa yaqul, ya Rabbi, hadhihi a'malun ma amiltuha qat. Fayuqalu, hadhihi a'malul ladzina igtabuka wa adzauka wa zalamuka." Artinya, sesungguhnya seseorang hamba dihisab di hari akhirat itu. Sembahyang diperiksa, puasa diperiksa, zakat kita diperiksa. Lalu amal-amalnya rusak karena masuknya penyakit padanya. Orangnya sembahyang, cuma sembahyangnya rusak karena ada kemasukan penyakit. Seperti ria umpamanya, ujub. Inya sembahyang cuma ujub. Inya basadakah cuma man wal adza. Inya basadakah cuma manyambati lawan nang orang disadakahinya. Nah, jadi rusak karena ada penyakit-penyakit itu. Diperiksa puasanya, puasa. Cuma puasanya rusak karena waktu inya puasa, dia melakukan maksiat-maksiat kepada Allah. Dia bayar zakat, zakatnya rusak. Sehingga mengharuskan masuk neraka. Rusak. Sembahyang rusak, hajinya rusak, puasanya rusak, zakatnya rusak, sadakahnya rusak. Bujur ai banyak baibadat, cuma banyak rusaknya. Akhirnya orang ini kada mampu untuk masuk surga karena ibadahnya rusak. Nah, lalu diharuskan dia masuk ke dalam api neraka. Itu keputusan. Keputusan Allah, orang ini berhubung rusakan amalnya, dah masukkan ke neraka. Nah, begitu hendak dimasukkan ke dalam neraka, kemudian disebarkan baginya dari amal-amal yang saleh yang mengharuskan masuk surga. Begitu dibuka catatan amal nang sebutingnya, lembaran berikutnya, sekalinya inya ini ada amal-amal saleh lain lagi beisi. Oh, inya sekalinya ahli tahajud. Sekalinya orangnya ini suka menuntut ilmu. Sekalinya orang ini suka mengajarkan ilmu. Sekalinya orang ini suka amar ma'ruf nahi munkar. Oh, kalau ditimbang-timbang jadi ke surga orang ini. Maka ia hiran. Nang ampun amal ni hiran, ampun buku ini hiran. Seraya berkata, "Wahai Tuhanku, ini adalah amal-amal yang saya tidak pernah mengerjakannya sama sekali." Ulun kada pernah mengajar, ulun kada jadi guru. Ulun kada pernah amar ma'ruf nahi munkar, kenapa di sini ada pahalanya? Ulun kada pernah tahajud, kenapa di sini ada pahala sembahyang tahajud? Maka dijawab, ini adalah amal-amal orang-orang yang menggibahmu, menyakitimu, dan menganiayamu. Dipindah kepada buku catatan amal kamu. Nah, sekalinya orang ini digibah, nang manggibah ini orangnya ahli ibadah. Nah, pada untung nang digibah. Untung nang digibah. Nah, jadi hendaknya apabila sampai kepada kita berita-berita, kabar-kabar bahwa orang menyambati kita, orang menggibah kita, kada perlu dilayani, kada perlu dijawab, kada perlu disanggah, didangarakan haja. Inya mun habis kena kunciannya ampih ha manggibah. Nah, amun kita macam itu, kaina amal kebaikannya pindah kepada kita, amal buruk kita pindah kepada catatan amalnya di akhirat kaina. Nah, sebaliknya macam itu jua. Di akhirat umpamanya, kita periksa catatan amal kita, di situ ada minum arak. Maka kita kada suah minum arak. Kenapa ada dosa minum arak? Di situ ada catatan dalam buku itu bahwa kita memakai amas, laki-laki nih. Mak, dia kada pernah baamas, kenapa ada? Oh, sekalinya kita menggibah orang nang minum arak, menggibah orang nang memakai amas, dosanya tapindah kepada kita. Nah, jadi hiburlah, tenangkanlah diri kita yang merasa digibah dengan demikian tadi. Dan dalam sebuah hadis disebutkan, "Innal abda la yuwafi yaumal qiyamah bihasanati amsalil jibal. Lau khalasat lahu ladakhalal jannah. Fayati wa qad zalama hadza wa syatama hadza wa daraba hadza fayuqtassu li hadza min hasanatihi wa li hadza min hasanatihi hatta la yabqa lahu hasanah, fataqulul malaikatu qad faniyat hasanatuhu wa baqiya talibun, fayaqulullah alqu alaihi min sayyiatihim thumma suqqu lahu sakkan ilan nar." Artinya, sesungguhnya hamba itu kelak didatangkan pada hari kiamat dengan amal kebaikan seperti gunung-gunung. Amal haji, amal umrah, amal sadakah, amal macam-macam. Yang seandainya murni baginya, niscaya ia masuk surga. Seandainya amal-amal kita ini kada bermasalah, kita bisa masuk surga karena banyak beisi amal kebaikan. Pamuasa ada lawan inya, tahajud ada lawan inya, sosialnya ada lawan inya. Samuaan lengkap. Lalu ia datang di mana ia telah menganiaya orang ini. Tapi dalam dunia inya pernah menzalim orang, belum sempat minta halal, mati. Mencaci orang, menggibah orang, belum sempat minta maaf, minta ridha, mati. Dan memukul orang ini. Maka diambil untuk orang ini dari amal kebaikannya dan untuk orang ini dari amal kebaikannya, sehingga tidak tersisa amal kebaikan baginya. Habis dibayarakan hutang kebanyakan. Para malaikat berkata, ujar malaikat, telah habis amal kebaikannya dan masih tersisa orang-orang yang menuntut. Amal sudah habis, ya Allah, dibayarakan nah. Maka banyak lagi antrian nang pacang menuntut sidin ini. Maka Allah Ta'ala berfirman, limparkan atasnya dari kejelikan-kejelikan mereka. Nah, mun sudah habis bebayar kita kada cukup, dosa orang kita tanggung. Kemudian hantamkanlah kepadanya dengan hantaman ke neraka. Akhirnya dia didorong sehingga masuk ke dalam api neraka karena habis modal, takakat. Kesimpulan, jauhilah, jauhilah dirimu memandang rimih kepada sesuatu dari gerakanmu. Gerakanmu, lirikan matamu, jangan dianggap rimih. Bila dianggap rimih gerakan-gerakan kita, dianggap inting tingkah laku kita, niscaya kamu tidak akan dapat menjaga diri dari tipu dayanya dan kejahatannya, dan tidak akan dapat menyiapkan jawabannya pada hari pertanyaan dan hisab. Jadi jangan dianggap rimih perbuatan-perbuatan yang walaupun itu boleh, yang walaupun itu perbuatan mubah, tetap jangan dianggap inting. Sebelum kita bisa mempersiapkan jawaban-jawaban yang akan kita sampaikan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ulama-ulama terdahulu mengajarkan kepada kita tentang pekerjaan kita sehari-hari. Mereka mengajarkan kepada kita bagaimana caranya supaya dalam hal kita berpakaian dan seumpamanya, kita bisa mempertanggungjawabkan di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari kita pasti berpakaian. Pasti bapakaian. Nah, bapakaian itu supaya jadi baik, supaya jadi manfaat di dunia dan akhirat, musti diniatkan imtitsala amrillah, menjunjung perintah Allah, fi satril aurati, pada menutup aurat. Allah menyuruh menutup aurat. Jadi kita menutup ai bapakaian, bapakaian, niat kita apa? Pertama, menjunjung perintah Allah dalam menutupi aurat kita. Nah, pakaian ni banyak kita baisi, tentu kada salambar. Ada pakaian nang baik, ada pakaian nang kurang baik. Ada pakaian nang bagus, ada pakaian nang biasa. Nah, kadang-kadang kita handak maambil, ambil pakaian nang paling baik. Nah, kanapa garang maka maambil pakaian nang paling baik dalam lamari? Kada maambil pakaian nang biasa. Nah, itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi para ulama mengajarkan kepada kita, "Wa idza akhadha ajmala thiyabihi falyanwi idhara syukri wal jamal." Apabila kita mengambil pakaian yang baik, maka niatkanlah di dalam hatimu untuk menampakkan syukur dan menampakkan keelokan. Handak memakai baju nang baik hari ini, atau handak menukar baju nang mahal. Napa niatnya supaya jangan tasalah? Menampakkan syukur dan keindahan. Bujur kada bujurnya niat di dalam hati itu Allah nang menilai kaina. Ambil pakaian nang baik, niat kita apa? Supaya indah, supaya baik, supaya elok, dan menampakkan syukur kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yuhibbu ayyura atharu ni'matihi ala abdih." Allah Ta'ala itu suka bahwa dilihat bekas nikmatnya atas hambanya. Kalau kita bisi duit salamari, bisi duit salamari, tahulah urang? Kadanya tahu urang mun disimpan dalam kamar duitnya. Nah, Allah kada katuju nikmat itu kada kalihatan urang. Kalau kita tukarakan pakaian nang baik, perhiasan nang baik, lalu nikmat Allah jadi kalihatan pada diri kita. Nah, Allah katuju nikmat itu dilihat orang. Nah, jadi kita memakai pakaian yang bagus-bagus itu niatnya apa? Supaya dilihat orang nikmat Allah ini ada padaku. Itu ngarannya izharus syukri, menampakkan syukur. Nah, Allah suka bahwa dilihat bekas nikmatnya Allah atas diri hambanya. Ini tentu halnya sifatnya yang boleh. Amun nang haram kada kawa dikisah nitu. Nang haram kita sudah tahu kada kawa dirubah dengan niat nang macam apapun. Ini nang perkara boleh atau perkara nang sunnah, nang ibadah. Nah, jadi niat kita menampakkan syukur dan keilokan. Rasulullah bersabda, "Innallah jamil yuhibbul jamal." Allah Ta'ala itu elok dan Allah suka akan yang elok-elok. Suka akan yang indah-indah. Nah, jadi kada salah kita nukar baju nang larang, nukar apa ka nang larang, memakai apa ka nang larang, asal niat kita bujur-bujur, niat kita bujur-bujur bahwa itu semata-mata untuk menampakkan syukur agar nikmat Allah dilihat pada diriku dan menampakkan keelokan karena Allah suka dengan yang elok. Nah. Wa idza akhadha adwana thiyabihi, kalau dia mengambil pakaian yang murah, pakaian yang biasa. Ini banyak pakaian beisi nang biasa ada, nang baik ada. Kenapa handak manjuhut pakaian nang biasa-biasa haja? Nah, kaya apa niatnya supaya jangan salah? Falyanwi tawadu'an lillahi ta'ala, hendaklah dia berniat tawadhu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Niatkan tawadhu. Baju nang larang ada, nang sadang ada, nang murah ada. Nukar nang murah. Kenapa maka nukar nang murah? Padahal duitnya cukup sagan nukar nang larang. Kenapa nukar nang murah? Bukan pamalar, kada. Cuma handak tawadhu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah. Rasulullah bersabda, "Man tarakal libas tawadu'an lillah wa huwa yaqdiru alaih, da'ahullah yaumal qiyamah ala ru'usil ashhad hatta yukhayyirahu min ayyi hulalil jannati sya'a yalbasuha." Ujar Nabi kita, siapa meninggalkan pakaian-pakaian elok, meninggalkan pakaian-pakaian mewah karena tawadu lawan Allah, padahal dia mampu untuk membeli yang elok-elok itu, dia mampu membeli yang mewah-mewah itu, tapi kada mau, semata-mata karena tawadu, di akhirat kaina Allah panggil dia di hadapan para saksi-saksi dan Allah berikan dia pilihan dari pakaian-pakaian surga apa yang dia ingin pakai. Jadi makai pakaian nang biasa jadi baik kalau niatnya baik. Makai pakaian nang bagus pun jadi bagus kalau niatnya bagus. Nang kada baik itu kita nukar pakaian nang larang, memakai pakaian nang larang supaya harat pada urang. Nah, itu nang kada bagus. Supaya kadada saingan. Nah, itu kada boleh. Padahal bapakaian itu baik, bapakaian itu boleh. Cuma karena niatnya handak baagak tadi, niatnya handak jangan disamai urang. Mun aku nukar nang setengah juta, urang banyak haja nang kawa nukar. Mun aku nukar nang 10 juta, urang kada kawanya nukar, nah itu nang kutukar. Nukar pakaian nih. Nah, itu iya nang jar Nabi kita, "Man labisa sauba syuhratin albasahullah yaumal qiyamah sauba mazallatin summa yaltahibu fihi ila finnar." Summa yaltahibu fihi finnar. Siapa-siapa yang memakai pakaian untuk kemasyhuran, memakai pakaian untuk maharati pada orang, memakai pakaian supaya dianggap orang inya itu sugih, memakai pakaian supaya dianggap inya itu macam-macam. Nah, kayaknya di hari kiamat Allah pakaiani dia pakaian kehinaan yang bernyala api padanya di dalam api neraka. Jadi para ulama mengatakan, "Wa man labisa siyab ala niyyati riya'in wa kibrin fayu'aqabu alaihi." Siapa memakai pakaian dengan niat ria, memakai pakaian dengan niat ria dan sombong, maka dia akan disiksa atasnya. Nah, karena niatnya. Padahal pakaiannya boleh-boleh aja, pakaiannya mubah aja, cuma karena niatnya tadi baagak, niatnya handak melebihi pada orang, niatnya handak dipuji orang dengan pakaian itu, akhirnya dia disiksa di hari kiamat. Nah, jadi pakaian ini kada kawa dianggap inting. Kenapa? Karena kita sehari-hari bapakaian. Mun saban hari niatnya salah, dosa di situ jua saling banyakan sudah. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu mengetahui dan menyaksikan atas perbuatanmu. Allah mengetahui, kada kawa didustai. Kalau pang di muntung aku niat nukar nang larang ni supaya bersyukur, tapi di hati ada bercampur supaya agak, Allah kada kawa didustai, ini tuh tahu aja kaina ada hitungannya. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid, artinya tiada suatu ucapan yang diucapkannya, tiada perbuatan yang diperbuatnya, melainkan ada di sisinya malaikat Raqib Atid. Di mana pun kita berada, kapan pun kita berada, kada terpisah daripada malaikat Raqib dan Atid tadi. Sebagian orang salaf berkata, saya menulis suatu surat dan saya bermaksud menaburkan debu kepada surat itu dari dinding tetanggaku. Lalu saya merasa berdosa, kemudian saya berkata, debu, dan apa arti debu? Ini maambil debu tetangganya. Debu tetangga diambil. Karena merasa asa kada berdosa, nang apa ada gunanya, apa ada manfaatnya debu nitu. Lalu saya taburkan debu itu kepadanya. Maka hatif, suara tanpa terlihat orangnya, bersuara kepadaku, akan tahu orang yang meremehkan debu tetangganya sesuatu yang ia akan menjumpainya besok dari buruknya hisab. Nah, maambil sesuatu nang boleh dikatakan manfaatnya kadada, tapi ampun urang, tapi ampun urang, dia akan menemui buruknya hisab di hari akhirat. Seorang laki-laki melakukan salat bersama As-Sauri, lalu ia melihat Sauri terbalik pakaiannya. Lantas ia beritahukan hal itu kepadanya dan ia panjangkan tangannya untuk memperbaikinya. Imam Sauri ini terbalik memakai baju. Lalu ada nang di belakang, entah murid sidin atau kawan sidin, handak membujurakan baju Imam Sufyan Sauri tadi. Kemudian As-Sauri menangkap tangannya, maka ia tidak jadi membetulkannya. Kada hakun dibujurakan Sufyan Sauri tadi. Ibarat kita masang kima tasalisih. Nah, ada kawan malihat, oh, tu kima tasalisih, nah bujurakan pang. Kada hakun bujurakan, kada hakun bujurakan. Maka ia bertanya tentang demikian kepada Sauri, kenapa kada hakun ulun baikiakan? Maka Sauri berkata, sesungguhnya saya memakai baju tadi karena Allah Ta'ala. Aku memakai tadi sudah berniat karena Allah. Dan saya tidak mau membetulkannya karena selain Allah. Jadi kalau aku bujurakan mesti karena Allah jua niatnya. Al-Hasan berkata, sesungguhnya seorang laki-laki bergantung dengan laki-laki lain pada hari kiamat. Ada seseorang bapiruhut lawan seseorang lainnya di hari kiamat kaina. Bapiruhut. Lalu ia berkata, di antara aku dan kamu adalah Allah, ujarnya. Maka laki-laki yang menjadi tempat bergantung berkata, demi Allah, saya tidak mengenalmu. Tapi ikam bapiruhut lawan aku, aku kada patuh lawan ikam nini. Laki-laki yang bergantung tadi berkata, tentu ikam kada patuh lawan aku, Kamu telah mengambil sebuah batu bata dari timbukku, dan kamu telah mengambil sehelai benang dari pakaianku. Nah, kada terasa. Maka ini dan contoh-contoh yang seperti ini dari khabar-khabar adalah memutung hati-hati orang-orang yang takut. Jangankan banyak nang kita ambil ampun urang, sahalai benang pun akan dipiruhutinya di hari kiamat kaina. Kalau kamu termasuk orang-orang yang mempunyai cita-cita yang teguh dan akal pikiran yang tidak termasuk orang yang tertipu, maka perhatikanlah dirimu dan telitilah hisab atas dirimu sebelum kamu diteliti. Siapkan jawaban-jawaban kita sebelum kita ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam urang ulangan jua ya, mun sudah siap di rumah jawaban-jawaban, begitu sampai saatnya ulangan jadi mudah. Mun kada mempersiapakan jawabannya, ya kaitu kina. Dan intiplah hal ihwalmu, dan janganlah kamu diam, dan janganlah kamu bergerak selama tidak kamu pikirkan mula-mula bahwasanya mengapa kamu bergerak. Ikam handak bajalan ka sana, nangapa garang tujuannya? Ikam kada tulak ka sana, kanapa garang sebabnya? Apa yang kamu maksud? Apa yang kamu peroleh dengannya dari dunia? Apa yang menghilangkanmu dari akhirat? Amun aku tulak ka situ, untungnya dunia ada, parut kanyang umpamanya. Tapi bahaya akhiratnya ada. Nah, ditimbang mana untungnya, mana ruginya. Dan apakah kamu menangkan dunia atas akhirat, itu tergantung kitanya. Walhasil sebelum kita melangkah, sebelum kita tidak melangkah, kita mesti sudah tahu apa sebabnya, karena apa. Apabila kamu mengetahui bahwa tidak ada pendorong kecuali untuk agama, maka laksanakanlah cita-citamu dan apa yang terlintas dalam hatimu. Kalau tidak, maka tahanlah. Nang kita kehendaki ini, bila durungannya adalah masalah agama, bila durungannya ini menguntungkan akhirat, laksanakanlah. Bila kada, tahanlah. Kemudian intailah juga hatimu di waktu kamu menahan dan mencegah. Ditawari urang kada handak. Itu pun mesti diintai. Karena sesungguhnya meninggalkan perbuatan adalah suatu perbuatan. Meninggalkan berbuat adalah satu perbuatan. Dan tidak boleh tidak baginya dari niat yang benar. Kita melakukan sesuatu ada niat nang bagus, kita tidak melakukan sesuatu pun ada niat yang bagus jua. Maka tidak seyogianya pendorong adalah hawa nafsu. Kada patut kita berbuat atau tidak berbuat kalau didorong oleh hawa nafsu yang tersembunyi, yang tidak diketahui. Dan janganlah kamu tertipu oleh zahirnya perkara-perkara dan kebaikan-kebaikan yang terkenal. Kebaikan-kebaikan yang masyhur, kebaikan-kebaikan yang mudah dilihat, didapat, jangan tertipu dengan itu. Karena mungkin di dalamnya tersimpan gerakan-gerakan hawa nafsu yang menggerakkan itu kebaikan. Dan pahamilah lubang-lubang dan rahasia-rahasia yang keluar dari sisi orang ahli tipu daya. Telah diriwayatkan dari Nabi Zakaria alaihissalam bahwa beliau bekerja membuat dinding dari tanah liat. Dan beliau adalah buruh dari suatu kaum. Lalu mereka menyediakan baginya roti. Karena beliau tidak makan kecuali dari hasil tangannya sendiri. Jadi beliau bagawi. Ada mengatakan tukang kayu, ada mengatakan tukang bangunan. Nabi Zakaria alaihi salam. Lalu sidin bagawi. Rahatan bagawi membangun rumah urang itu, disurungi ampun rumah ruti. Disurungi ruti. Lalu suatu kaum masuk kepadanya. Rahatan sidin makan ruti, datang ada beberapa orang mendatangi Nabi Zakaria. Lantas beliau tidak mengajak mereka kepada makanan. Nang datang tadi kada ditawari sidin makanan, kada. Sidin makan haja ruti nitu, minum, makan ruti. Kada betetawaran lawan nang datang tadi. Sehingga beliau selesai. Maka mereka hiran daripada yang demikian, karena mereka tahu kezuhudan dan dermawannya. Hiran, kenapa Nabi Zakaria kaini? Pada urangnya dermawan, kenapa makan kada betetawaran? Dan mereka menduga bahwa kebaikan itu pada mencari pertolongan pada makanan. Padahal menawari orang makanan tuh baik. Ya, makanan nah, tuh baik kan itu. Kenapa Nabi Zakaria kada betetawaran makan ruti tadi? Maka Nabi Zakaria alaihissalam bersabda, "Sesungguhnya aku bekerja bagi suatu kaum dengan upah." Aku di sini membangunakan rumah orang ini beupah. Dan mereka menyediakan bagiku ruti agar aku memperoleh kekuatan dengannya atas pekerjaanku. Mereka memberi ruti supaya aku kuat bagawi. Maka jikalau kamu makan bersamaku, mun kutawari ikam ruti, ikam hakun makan, maka ruti itu tidak mencukupimu dan tidak mencukupiku. Mun ikam kutawari makan, ikam umpat, aku kada kanyang, ikam kada kanyang. Dan aku lemah dari mengerjakan pekerjaan mereka. Nah, intinya apa dari kisah itu? Maka orang yang berpenglihatan hati begitulah memperhatikan pada batin-batin dengan nur Allah. Padahal menawari makanan satu kebaikan. Sesungguhnya kelemahan beliau dari bekerja adalah kekurangan dalam melaksanakan kewajiban. Dan meninggalkan ajakan kepada makanan adalah kekurangan dalam mengerjakan keutamaan. Kalau gisin kutawari ikam makanan, ruti ini bersama aku, ikam hakun, aku kada kanyang, aku jadi lemah bekerja, aku berdosa. Lemah awak menggawiakan rumah orang. Aku berarti berbuat dosa. Menyempurnakan gawian dengan sebaik-baiknya itu kewajibanku. Menawari ikam makan tuh urusan nang sunat. Mana baiknya ditarusakan? Tentu baik menarusakan nang wajib. Dan tidak ada hukum bagi perbuatan utama beserta perbuatan wajib. Sesuatu nang wajib kada kawa dikalahkan dengan perbuatan apapun. Nah, ini contoh bahwa sidin kada hendak berbuat nang sia-sia. Kada hendak berbuat sesuatu nang walaupun pada zahirnya baik, tapi dampaknya, pengaruhnya membawa kepada lemahnya awak untuk mengerjakan bangunan. Nang itu merupakan kewajiban sidin. Nah, ini ngarannya perkara nang penuh dengan tipu daya. Ini perkara nang penuh dengan kehati-hatian. Bila kurang melihat dengan cahaya Allah, ya kayak tadi. Nang penting tawari kawan dulu makanan, ruti. Biar kanyang kah kada kah. Nah, karena kada nawari kada baik, padahal itu adalah salah. Kita manawari perbuatan nang sunat, tapi menyempurnakan gawian orang perbuatan yang wajib. Sebagian mereka berkata, "Saya masuk menghadap Sufyan." Bailang ka wadah Sufyan, dan ia sedang makan. Sufyan sedang makan. Maka ia tidak berbicara denganku. Hira-hiran aja kada, apalagi menawari. Sehingga ia menjilati jari-jarinya sampai tuntung makan. Kemudian ia berkata, ujar Sufyan Sauri, jikalau tidak bahwa saya mengambilnya dengan berhutang, niscaya saya suka bahwa kamu makan bersamaku. Aku gin sini nukar nasi ini behutang jua. Jadi nukar makanan ini behutang, kaya apa handak menawari ikam. Sufyan berkata, barang siapa mengajak seseorang kepada makanan dan tidak ada baginya keinginan bahwa seseorang itu makan dari makanan itu, maka jika orang itu mengabulkannya dan ia makan, maka atasnya dua dosa. Kita tuh menawari urang makanan, tapi dalam hati kita mudahan jangan hakun makan inya. Nah, sekalinya hakun inya makan, dapat dua dosa. Dapat dua dosa. Jadi kada kawa basa-basi menawari urang nitu. Barang siapa mengajak kepada seseorang kepada makanan dan tidak ada baginya keinginan bahwa seseorang itu makan dari makanan itu, maka jika orang itu mengabulkannya dan ia makan, maka atasnya dua dosa. Kada jadi bepahala. Nah, masalah-masalah ini nang penuh dengan tipu daya hawa nafsu. Dikira baik, padahal kada baik. Dan kalau ia tidak makan, maka atasnya satu dosa. Eh, makanan nah, dalam hati mudahan jangan hakun, bedosa sebuting. Ia maksudkan dengan salah satu dosa, pertama nifak, kemunafikan. Muntung manawari makan, tapi hati mudahan jangan hakun inya makan. Itu ngarannya munafik. Dan dengan dosa yang kedua apa? Menghadapkan saudaranya kepada apa yang tidak disukainya jikalau ia mengetahuinya. Amun nang kita bawai makan tuh tahu hati kita, hakun lah inya makan, tentu kada hakun inya makan. Nah, di situ. Nah, maka begitulah semestinya seorang hamba menyelidiki niatnya pada amal-amal yang lain. Maka ia tidak maju dan tidak mundur kecuali dengan niat. Tidak melakukan sesuatu, tidak meninggalkan sesuatu kecuali dengan niat. Kalau tidak hadir niat kepadanya, maka ia berhenti. Karena sesungguhnya niat itu tidak masuk dalam kemauan sendiri. Niat tu kada kawa dikarang-karang. Nah, penjelasan tentang niat itu tidak termasuk di bawah usaha ikhtiar.